اللهم صل وسلم على سيدنا Adalat itu ada beberapa tali-tali dan pengikat-pengikat yang terus-menerus berhubung dengan urat-urat saraf kepala. بها يتم انخفاض الجفن الأعلى وارتفاع الجفن الأسفل. Dengan dia tali menali tadi yang berhubung sampai ke urat saraf kepala tadi, sempurnalah turunnya kelubung mata yang di atas dan naik kelubung mata yang di bawah. وعلى كل جفن شعور سود. Dan tiap satu dari kelubung mata ada mengandung bulunya hitam. Lamun kada tuha. Minta aja. Kalau sudah tuha kan bulu mata tuh umpat juanya putih. Nah, bulu mata ini nikmat lagi. ونعمة الله تعالى في سوادها. Hitamnya bulu mata itu jadi nikmat. Warna hitamnya, bulu matanya nikmat, berapa bulu mata. Hitamnya itu, warnanya itu pun nikmat lagi. أنها تجمع ضوء العين, bahwa dari bulu yang hitam itu, warna hitam itu bisa mengumpulkan cahaya penjanak mata, penglihat mata. إذ البياض يفرق الضوء. Karena kalau putih mencelang bulu mata, penjanak kita kunang-kunang terus-menerus. Tahu kunang-kunang? Kada nampak. Seperti cermin. Kan mambulik cahaya itu. Tuh jadi hirang bulunya. والسواد, kalau hitam, يجمعه, mengumpul cahaya yang dilihat mata itu jadi satu. Ini gara-gara cahaya bulu mata hirang mengumpul penjanak mata itu jadi satu, lalu jelas. Penjanak itu jelas. Oleh sebab itu orang meulahakan itu teleskop. Balum ada lagi orang meulah teleskop itu warnanya itu putih. Semua teleskop itu hitam. Begitu diandak kira-kira dua jari dari mata si penembak, karena warnanya hitam, mata itu selalu jadi satu. Nah, itu. Kemudian garisan di dalam segi empat itu hitam lagi. Mengumpulkan penjanak yang bakal dibidik di sana jadi dekat dia. Nah. Walaupun kacanya itu dari hablur tadi putih, tapi namun dihalat garis yang warna hitam, apa, menajamkan penglihatan itu tadi. ومن أعجب العجاب أن يضيء الأسود. Keganjilan Allah Ta'ala itu, hitam itu bisa, apa namanya, bisa menjelaskan penglihatan. Aturannya tiap hitam itu kan gelap, tapi kenapa di hitam itu bisa apa? Bisa terang. ومن أعجب العجاب أن يضيء الأسود. Kupi itu warnanya hitam. Oh, tatkala dikinum mata cagat, penjanak nyarak. ومن أعجب العجاب أن يضيء الأسود. شيء أسود يقال له قهوة، يقلل النوم ويكثر ويقوي. Karena asalnya hitam itu daripada nur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la ghair. Itu jadi ada mengandung, bisa ada disebut nama penglihat, ada nama yang dilihat. Karena itu tadi jadi ada disebut lihat, menglihat, dilihat. Jadi kalau tidak ada itu, tidak ada yang dilihat, tidak ada yang melihat, tidak ada penglihat. فما قام على شيء إلا قام له وجود. Tidak ada nur itu di satu sesuatu, melainkan sesuatu itu pasti maujud. Jikalau tidak ada itu, tidak maujud. Fama qama ala syai'in illa qama lahu li syai' al-wujudu, sifatul wujud. Wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatha wa ma taqaddam. Allah yarzuquna mahabbatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yarzuquna an-nabi yuhibbuna. Jam. Wa ni'matullahi ta'ala fi tartibiha saffan wahidan an yakuna mani'an lil hawami minad dabibi ila batinil aini. Di antara nikmat Allah Ta'ala pada susunan bulu mata. Tadi bulu matanya, kemudian hitamnya warnanya. Ini susunannya bulu mata itu. Susunan bulu mata itu susun itu. Itu susunannya satu nikmat lagi. Tertibnya itu satu nikmat lagi. Apa? Bahwa susunan satu saf itu adalah sebagai penghalang untuk binatang yang merayap masuk langsung ke mata kita. Begitu ditutup, wah, ujarnya ada pagar item-item, kada kawa masuk. Pagar ada. Wa mutasyabbithan lil aqdha'i allati tatanatharu fil hawa. Dan lagi ia itu menggantung, tahu menggantung? Artinya menahan bagi segala kotoran-kotoran yang berhamburan di udara. Begitu ditutup, tatahan di bulu mata, kotoran kada langsung masuk ke mata, ada widainya, ujar urang Banjar. Ada dinding bulu mata ini, susunannya rata. Dan bulu matanya itu sifatnya bukan seperti rambut. Jika bulu mata seperti rambut panjang terus sampai 60 tahun umur, masya Allah. Aruah-aruah menggunting bulu mata aja. Ini susunan bulu mata. Sebenarnya, ujar guruku, isi intisari daripada seluruh kitab Ihya adalah Kitab Syukri. Seluruh kitab Ihya yang empat jilid, intisarinya Kitab Syukri. Itu intisari. Karena kalau kita syukur itu, tidak ada di otak kita waktu itu kecuali senang. Kalau orang membaca Kitab Syukri, lain pada orang membaca Kitab Sabri. Kalau Kitab Sabri dibaca, ya Allah, bala terus lawan musibah nang dibicarakan. Menjazab, menarik akan pikiran kita kepada sedih. Kalau membaca Kitab Syukri, menarik akan ruh dan pengerasaan kita kepada gembira kepada Allah. Nah, kalau orang senang mutalaah Kitab Syukri satu persatu dengan tenang, misalnya tengah malam, tenang jam 1, jam 2 buka Kitab Syukri, kopi sudah ada di higa panas-panas setermos. Ada lagi di situ obat untuk ginjal kencing manis dan supaya otaknya encer, yaitu alua kulit limau Bali. Alua kulit limau Bali, kulit limau Bali itu kan dialua urang aja. Tadi aku di Kelampayan tuh, ziarah ke Kelampayan, lawas banar kada ziarah ke Datu. Kebetulan tamu dari anu, dari apa, anggota dari pegawai migrasi Banjarmasin, seluruhnya ikut ziarah. Bawanya sampai ke dapur-dapur. Nah, ini dapur gasan urang guring tamu, gasan bamasak di sini, gasan ruangan haul, gasan urang ziarah. Nah, gasan urang bajajualan kadada lagi di dalam sini. Atau jika urang mandi bakubui kadada lagi di sini. Tidak dibenarkan. Kalau tidak dibenarkan artinya kada perlu didukung. Dipadahakan lawan tamu berataan. Duitnya maulah nini labihan sudah, cuma tukang aja bagawi belum tuntung. Artinya kita membawa tamu ke situ bukan minta sokongan, supan malu sama Allah. Kada minta sokong napa, cukup. Minyaannya cuma tukangnya begawi belum tuntung tu aja. Mudahan Datu Kalampayan imung dengan adanya kita ziarah tadi dan adanya kata-kata kita terhadap tamu, mudahan sidin yang meninggal ini imung sidin. Jangan ada berupa huruf to, huruf ha, ro, sod, hirsun, to, mim, ain, jangan ada. Sidin kada katuju banar arwah ni. Sidin syukur terus. Pulangnya kebetulan banyak banar orang bajual itu. Nukar lima, lima aja nukar lima, lima, 10.000 kali bagi dua berapa? Ya 5.000 lah nukar. Berapa bungkus kan kayaknya sebungkusnya. Dibagi di motor badah. Ujar urang Bandung itu lawan urang Jawa manakan itu dibawa semotor kepalanya kan lawan kita. Uma, ini jinya di Banjarmasin kada ada, ulun hanyar bisa melihat ya, banyak merasai subhanallah. Kan nang diulah tu gulanya gula batu. Gula batu tu urang kencing manis kada papa, lain gula sakar ada kimianya. Urang tuha tuha aja baulah tu bahari, urang tuha tuha aja. Lumayan nyamannya, banyunya banyu aqua ya leh. Badah lamun tangah malam nitu lah, kupi panas-panas ada nitu, manusia takutupan mutalaah Kitabus Syukri, Allahu Akbar. Karena kalau kita itu ingat lawan nikmat, hati kita itu, roh kita ditarik sama Allah ke hadrat. Hadrat. Ini hadrat. Hadrat ini setiap orang ditarik ke dalam hadrat gembira. Kalau orang diusir dari hadrat, pusang. Cirinya itu aja. Apa masih di hadrat Allah, apa di luar dari hadrat. Tandanya apabila di dalam hadrat, gembira. Apabila di luar hadrat, pusang. Iya nang berdoa bulan puasa tah. Ya kalau napa jar? Jangan sampai kita matrudin. Jangan matrudin, jangan wa an babika fala tatrudna. Wa an babika ya Allah fala tatrudna. Dari pintu Engkau ya Allah kami semua jangan sampai diusir. Nah, satu hari satu malam sedih berarti orang itu sudah di luar hadrat, diusir dari istananya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau masih di buncunya aja tapi belum keluar, gembira aja lagi. Siapa kah, siapa kah, orang Jakarta kah, orang Betawi kah, Surabaya kah, apabilanya masih di dalam hadrat, gembira. Walau musibahnya itu kaya gunung nang ada di dunia, tetap dia gembira asal dia masih di dalam lingkungan hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu aja cirinya. Mun handak dilihat hadrat Tuhan itu kada kawa dilihat, cuma di pangrasaan, bisa ditangguh di pangrasaan. Gambira enggak? Kalau sudah di hadrat Allah Ta'ala, gara-gara mutalaah syukur. Jadi syukur ini membuka pintunya hadrat. Begitu gembira, masuk di hadrat. Mbahnya di hadrat situ, lalu cinta kepada Allah. Masa orang mengingat nikmat kada cinta? Hah? Ikam aja tang misalnya lah, dapat warisan dari abah, polpen, pelikan, mesti cinta lawan arwah nang meninggali pelikan ini. Dapat pulang sorban, selimi, warisan abah, tambah cinta lawan abah almarhum. Dapat pulang tasbih apa dari kuk, orang Mesir sebut kuk, ujar orang Banjar anu pukah, pukah. Lain, kalau pukah itu nang dari biji salak. Sebab itu patah bisa. Pukah itu kan pikah. Kalau ini kuk asli. Sekarang tidak ada lagi. Dulu kuk ini andaknya di Mesir. Nah, itu. Pohon dari surga diandak di dunia. Nah, yang diizinkan membuat ini dulu adalah ulama Mesir. Karena ulama Mesir itu tadi dapat sir dari Nabi, nah, diambilakan ini karena ulama Mesir itu tadi mencintai daripada Sayyidina Husin. Waktu Sayyidina Husin terbunuh, kepalanya dibeli dalam di sana. Karena cinta kepada Ahlul Bait, kuk ini. Ini asli loh, asli. Bukan kamu tuh bisa bigi apa? Bigi salak. Ini kuk asli. Ini kuning, yang biasa kita kan itu hirang lah. Ini kuning, kuk asli. Nah, kuk asli. Asli betul. Kada berdusta. Kayu. Kuk. Ini kalau samut kerangka kada ngigut nih. Kuk. Warisan dari bapak, begitu dapat kuk tambah cinta sama ayah. Hah? Ada Dalailul Khairat, cetakan Astambul. Yang pertama, kertasnya kandal, kada dimakan gagat. Nah, nyaman dibaca, kada banyak tasalah cetakannya, dari arwah ayah jua. Umpama, ada lagi sajadah dari arwah ayah jua, sajadahnya nah ini. Ini lain sajadah ini pada nang ulah-ulah nang lain, anehnya sajadah ini. Hati-hatilah ini jangan diwaris, ini saya punya. Ini saya minjami aja di sini. Nih, woi, berapa ini aulia kutub makai bakasnya sampai ke kita. Ini aktab bakasnya, pakaian aktab nih. Kada gampang nih, kadanya nang kada tikung aja pang, maka lawas sudah nang tuha-tuha makai nang diandak di sini. Hati-hati matinya kan tuntung bawa ke sini kalau tidak ada nang mawaris. Alhamdulillah. Dari arwah ayah jua. Jadi satu persatu nikmat-nikmat itu tadi untuk menarik kita supaya mahabbah kepada yang memberi tadi, mun'im. Nah, kalau sudah mahabbah dipunyai, khalas, perjalanan kita sudah sampai ke tujuan. Nah, mahabbah di hati ini yang menggerakkan akan badan. Kenapa jadi melihat Quran? Karena cinta kepada Allah. Quran ini kalamnya. Kenapa jadi melihat kepada makhluk? Karena cinta kepada Allah, ini makhluknya. Jadi melihat makhluk dasarnya cinta kepada Khaliknya. Melihat makhluk cinta kepada, dasarnya mata itu karena cinta kepada Khalik melihat makhluk. Maka matanya melihat itu dengan mata yang dingin. Melihat makhluk dengan mata yang dingin, timbullah sifat air dan sifat bumi. Di mata ada air, di mata ada bumi. Maka matanya itu menarik kepada orang yang kena. Kalau dia seret itu, wah sudah. Ha, jingkar tu kan. Jingkar. Itulah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila inya nazar kepada seseorang, orang itu terkait sama dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, daripada matanya yang begitu tadi, karena dasar cinta, maka mata itu lebih daripada mata biasa. Kekuatan penglihatnya itu tembus sampai kepada yang jauh-jauh. Dilihat dengan nur mata. Karena nur mata itu berganti dengan nur mahabbah kepada Allah. Di sini sampai menembus ke mana-mana. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzur binurillah. Orang yang sudah begitu, matanya tembus ke mana aja, jauh nggak ada masalah, nampak dilihatnya. Basaruhu ilas sama, ilas sab'is samai tsaqib. Rasulullah. Basaruhu ila sab'is samai tsaqib. Artinya tambus sampai langit ketujuh, mata Rasulullah menembus. Nah, orang yang sudah mahabbah dapat sehingga matanya tembus, ciri-cirinya yang betul sampai matanya tidak melihat terkecuali jamalullahil mutlak. Yang dilihatnya itu jamalullah al-mutlak, melihat yang elok, yang baik. Itu namanya kasyaf rahmani dari Allah. Melihat yang baik aja, enggak melihat yang jahat. Jadi semua yang dilihat itu baik. Kalau kasyaf syaitani, enggak melihat kebaikan, yang dilihatnya hanya kejahatan. Melihat jua, tapi nang jahat nang dilihat. Mana bisa tenang melihat nang jahat. Bertentangan terus. Oleh sebab itu, pasan-pasan guru-guru kita bahari dan sekarang sampai sama. Musyahadahkan olehmu akan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu misra ia pada ruh dan batang tubuhmu dan pada seluruh asya, niscaya akan membukakan kepadamu oleh Allah Ta'ala akan keelokan zatnya yang wajib wujud lagi suci adanya. Wassalam. Yang kita nanti ini melihat keelokan Allah. Kalau melihat keelokan, jamal yang dilihat, mana bisa pusang, mana bisa sedih, gembira terus. Dan ibadah itu, gerak itu sampai kepada adat pun jadi ibadat. Karena adat balalihat itu, ya kan, dasarnya karena cinta kepada Allahnya. Jadi adat menjadi ibadat. Iya yang dikatakan nafasun wahidatun min arifin billah khairun min alfi rak'atin min alimin abid. Satu nafas daripada orang arif billah masuk atau keluar, pahalanya lebih baik daripada 1000 rakaat daripada orang alim ulama yang ibadah. Baru nafasnya aja. Beliau memberikan nafasnya itu, ya Allah, pahala-pahala yang Tuhan berikan kepada saya, bagi-bagikan kepada seluruh muslimin muslimat. Oleh sebab itu kita mencari teman orang yang soleh, ta'alluq batin pasti ada. Kita kaya di akhirat, kalau mati lihat kena banyak dapat buhalan kiriman sidin. Nah, from seorang soleh to kita nang bungul pengoler beribadat. Ah, itu. Nah, itu ciri. Jadi ini sampai kepada makam syukur dengan jalan tafakur nikmat, dengan jalan mutalaah kutub-kutub nang bacara syukur yang sudah ada dasarnya dari hadis Quran dan perkataan ulama yang dapat izin dari Allah Ta'ala mengarang. Tengah malam mutalaahnya untuk merubah hati kita supaya masuk di hadratnya Allah, senang, kemudian dari senang timbul mahabbah, lalu ibadah ini semuanya pancaran dorongan imbias daripada mahabbah. Kalau karena mahabbah beribadat kan ikhlas, ya kan? Wa mahabbatan fi rasulih kirim, ya kan? Wa mahabbatan fi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ada kalau di awal dalail itu ada, ya kan? Ada kalau wa mahabbatan. Hah? Mahabbatan. Mahabbatan itu kegembiraan. Atau bisa jua mahabbatan tu model dikipasi hati tah, kan gembira jua kalau nyaman. Iya, itu nang ujar Habib Ali, wa tarwihan lil muta'alliqin bihadzan nuril mubin. Kalau orang ngerti sama Rasulullah, orang ngerti apa dirinya, orang ngerti hubungan dia sama Rasulullah apa, tatkala mendengar Maulid Simtud Durar, katanya Habib Ali, Simtud Durar ini yang paling manfaat kepada orang yang sami'in min khawasil mu'minin dan muta'alliqin bihadzal mubin. Kalau orangnya tidak sami'in, orangnya tidak khawasil mu'minin, orangnya tidak muta'alliqin bihadzal, ini Maulid Habsyi dia ngantuk. Mendengar itu ngantuk, membaca itu bosan. Tapi kalau sudah diberikan maqam ta'alluq kepada Nabi, maqam khawasil mu'minin, begitu dibaca Simtud Durar, subhanallah, ghair alam hadza. Dia tidak di alam ini lagi perasaannya waktu membaca atau mendengar. Karena Habib Ali menunjukkan kepada orang yang khawasil mu'minin dan kepada orang yang muta'alliqin. Tasywiqan lis-sami'in min bayannya. Sami'in min bayannya. Bukan semua sami'in. Min khawasil mu'minin. Wa tarwihan lil muta'alliqin bihadzan nuril mubin. Jadi kalau ada yang sudah dapat itu berarti orang itu sudah diberi makam khawasil mu'minin dan diberi ta'alluq kepada hadzan nuril mubin hadza. Wa tarwihan lil muta'alliqin bihadza. Hadza musyar ilaihnya lil aqrab. Bukan ba'id. Hadza bukan didatang. Hadzan nabiyyu. Waduh. Ini soalnya rahasia, kada kawa dipecahakan di sini, kada kawa. Rahasia, kada kawa. Masanya pun ada rahasia itu dibuka. Nah, cuma kita itu aja sudah, semua nikmat Tuhan banyak banar, di antaranya ini kalau buang mata susunannya, anunya tuh. Ini semua untuk menarik hati kita supaya gembira. Nah, gembira itu adalah apa tadi? Surga. Nah, sedih itu adalah neraka. Gembira itu orang yang masih di dalam hadrat, pusang itu, sedih itu orang yang sudah di luar, diusir dari hadrat. Mudahan kita jangan sampai keluar. Jangan sampai keluar nang sudah di pinggir-pinggir nih, handak bakaluar sudah di pinggir reng, handak tagugur keluar, mudahan jangan, mudahan bulik ke tangah pulang. Yang bisa mun ke tangah itu kan urang tinju, munnya ke tangah masih kawa bukah lagi, mun taka pinggir tuh sudah taka pojok nih tuh. Bapak apa lagi sudah? Ya, mudah-mudahan semua ditambah Tuhan gembira, mudahan semua jangan sedih. Sampai orang kafir pun kita doakan supaya mereka jangan sedih jua. Artinya munnya kada sedih berarti Islam tuh. Islam tuh. Itu aja. Sebab Syekh Samman ini rahmatan bagi seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Samman ini, Muhammad bin Abdul Karim Samman Al-Madani ini rahmat bagi seluruh umat Muhammad, hatta kafir sekalipun. Begitu Syekh Samman. Karena datunya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bukan lil mukminin sahaja. Lil alamin. Bibit. Rahmatan lil alamin. Nah. Jadi dasarnya kenapa jadi maajar? Karena cinta kepada Allah. Kan dorongan imbiasnya cinta. Jadi kada tahu surga, handak surga kah? Tidak. Takut neraka? Tidak. Handak dipuji urang? Kada. Mbah kanapa? Karena kacicintaan, kaimungan. Sampai 3 hari 3 malam tidak tidur. Padahal bantalnya ada, AC-nya ada. Kenapa kada mau tidur? Kaimungan. Nangapa gawian? Terima kasih ya Allah. Ya Allah, makasih lah, makasih. Makasih lah. Syukran ya Allah, syukran. Makasih. Ya Allah, thank you, ya Allah, thank you. Allah Ta'ala di bahasa Inggris. Jadi, yakanya Tuhan bisa menjawab tak? Yes. Gawian itu dah kada mau guring karena terima kasih, terima kasih ya Allah, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Kalau dahulunya kesenangan, kesenangan, kesenangan tak berabah. Allah, Allah. Dahulunya kalau sudah maqam mahabbah, masya Allah. Pabila kada guring karena cinta kepada Allah, tidak bakal jadi penyakit, bahkan meninggikan surga firdausnya. Kalau kada guring karena mikirkan hutang DLL, itu yang biasa kasihan polisi menangkapi. Itu masuk rumah sakit GL. Ini kita semua minta sama Allah, minta, minta, minta. Kalau sudah dapat, ya Allah, zidna wala tanqusna. Allah, tambah ya, tambah ya, jangan dikurangi ya. Jangan ya Allah. Minta tambah, tambah, tambah terus. Melihat jamalullah, jamalul mutlaq wal husni tammi wal zaini. Coba kalau dibaca jangan berwakaf. Jamalul mutlaqi wal husni tammi wal zaini. Ada tuh. Masya Allah. Doain ya, mudah-mudahan majelis taklim kita di Cempaka, majelis taklim anu namanya insya Allah Majelis Taklim Zainal Abidin. Di sini kan Raudhah, Ar-Raudhah kalau di sana insya Allah Majelis Taklim Zainal Abidin. Zainal lah, ini guru Zainal. مثل زين العابدين علي وابن الباقر خير ولي والإمام الصادق الحفيظ وعلي بالعلا اليقين. Agak gampang. Mudah-mudahan. Insya Allah, Bib. Mudah-mudahan. Nggih, panjang segala-galanya, Bib. Umur panjang, rezeki panjang, apa. Nikmat terus, jangan kita mikirakan yang lain dari nikmat, jangan. Sudah dicanangkan 97 kita memberantas, memerangi penyakit sakit hati. Wah, semua. Jangan ada sakit hati lagi, jangan. Nah, apa? Itu neraka itu. Jalannya adalah kita ingatkan nikmat. Kalau ketemu yang satu senyum, yang satu senyum, begitu caranya. Kalau mau bicara, yang ini bicara, bicara nikmat. Yang satunya juga bicara nikmat. Itu aja, itu aja dikitnya, senyum, sama-sama senyum. Kalau handak berbicara, nang dibicarakan tu nikmat. Baik si A maupun si B. Tatkala bertemu A dan B, itu adalah sama-sama dia membicarakan nikmat aja. Judulnya, pasalnya. Kalau nang ini membicarakan rugi, ini membicarakan kada untung. Wah, kada kawa mesam lagi. Ini masam, ini masam. Jadi maka ujar tadi handak menghilangakan sadih, tapi gawian kada cucuk. Tarjun najata walam tasluk masalikaha. Ya kalo? Innal qalatata la tadri ala satrati. Ya kalo? Kada bisa kalotok bajalan di atas aspal, kada bisa. Harus ada jalannya di banyu jua. Kalau handak senang, bicarakanlah nikmat aja. Nang dipander di muntung tu nikmat. Nang di utak itu adalah meurus-urus nikmat. Muhanya saling senyum-senyum waktu ketemu. Itu nang bujur jalannya mun handak senang. Jangan diusir dari hadratnya Allah. Kalau jam 2 ke atas misalnya sidang pleno di rumah tangga kita, ibu ada, acil ada, bini ada. Apa judulnya sidang? Meningkatkan kegembiraan kepada Allah. Quran dalilnya mustanad, hadis juga mustanad. Kemudian yang tahu di arti Quran hadis itu membicarakan ini, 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 ini. Nah, ya kah? Bacakan bagamat tangah malam tuh. Tapi judulnya itu artinya tidak keluar dari lingkaran meningkatkan kegembiraan kepada Allah. Tangah malam. Jadi balum subuh gembira sarumahan. Salat subuhnya berjemaah lagi. Aduh, habis subuh bagi duit. Ayo, itu ngarannya kulawarga bahagia, bukan kalalawar. Bukan kalalawar, kulawar, bukan kelawar. Ya, masing-masing aja kita, utak masing-masing dibari Allah, nikmat kita dibari Allah masing-masing kada sama. Dan urusan kita masing-masing sama Allah. Sama manusia, la haula, ni la haula, ni la haula. Jadi kita sama siapa? Sama nang punya daya upaya. Kita kada boleh diikat oleh manusia dan jangan terikat oleh manusia. Tidak boleh. Sudah kita putus hubungan dengan la ilaha illallah, yang saya sembah, yang saya cintai Allah. Kan begitu. Itu sudah putus dengan kalimah la itu. Nah, seperti gunting. Putus. La itu kan seperti gunting. Nah, itu. La nang lainnya. La nang lainnya. Kan karingkasan la ilaha kan la nang lainnya. Nang lain pada illa ini nih. Artinya ini kan muakkad aja, mentaukidakan aja lagi. Nang illallah mentaukid aja. Di dalam kata la ilaha itu Allah tetap ada sudah. Nang lainnya artinya apa? Dusta aja ada, ngintu kada tah. Illa dia mentaukidakan aja. Waktu kita belajar bahari, belajar tarekat, belajar sifat 20, nafi isbat, yang dinafiakan, yang diisbatakan. Waktu dikir nafi isbat dulu, ada kita wayah ini, ampih, aku wayah ini kada batarekat jua, cuma tarekat ngarannya aja. Artinya itu cuma kita dikir hasanat. Dikir hasanat aja, cuma dikir hasanat nang ada silsilah dan sanad sampai kepada Rasulullah, seperti Samaniyah, Aidarusiyah, Ahmadiyah, itu. Nah, itu ada sanadnya. Jaka mobil nang kita pakai ini beli dari si A, si A beli daripada si I, sampai kepada pabriknya ada. Jadi polisi kada kawa apa? Kada kawa manahan komplit suratnya. Itu aja, alhamdulillah. Indonesia, alhamdulillah, dahulu Indonesia kasihan pesantren-pesantren itu yang banyak nang kada punya sanad. Kalau gurunya kada punya sanad, kepala sekolahnya kada punya sanad, macam apa anak-anak santrinya itu? Berarti ilmunya kitab itu kan putus, kada sampai sama Rasulullah. Kita mohon kepada Allah, Allah supaya ada wali Qutbul Ghaus di Mekah atau wakilnya, Artinya tangan kanannya atau kaki kirinya, tangan kaki kanannya supaya dikirim ke Indonesia untuk artinya menyambungakan ulama-ulama nang bisi pesantren di Indonesia supaya punya sanad semua. Diutus Habib atau Sayyid atau Syarif Muhammad Yasin bin Habib Isa Al-Fadani Al-Hasani. Itu nang berjalan keliling Indonesia, masuk di mana-mana, maijazahakan sanad an, an, an. Alhamdulillah. Nah itu. Jadi alhamdulillah Indonesia punya apa sudah? Pesantren itu punya apa? Punya sanad ada walaupun tidak tertulis. Adanya itu. Kembali Yasin ke sana, kada lawas mati meninggal. Jadi kita memohonkan kepada Allah supaya yang punya pesantren di Indonesia punya sanad. Kalau kada punya sanad, mana? Kada berberkat nang belajar di situ. Masih barokah. Karena laulal isnad laqala man sya'a ma sya'a. Artinya nafsu. Kasihan orang masuk di situ, sekolahan situ. Mun kadada napanya, jaminan kadada, masuk di gerbong, gerbong nang kada diizinakan. Tahan orang tertinggal sebenarnya itu. Kada baraik lawan Nabi. Coba lamunnya baraik lawan Nabi gerbongnya, biar nang terakhir, ya kah? Anu, sampai jua ke mana? Ketaksian apa itu? Terminal apa namanya itu? Stasiun apa namanya? Kereta apinya sampai. Itu aja yang dianukan tuh. Mesti ada, maka sini musnadud dunya kada. Di zaman sidin Syekh Yasin. Kada gagampangan itu. Yang sementara alhamdulillah Tuhan mengabulakan. Tuhan mengabulakan. Baujan-ujan sidin tengah malam iya aja. Masuk itu maijazahakan itu, talqin zikir dulu. Talqin zikir tiga kali berapa jam itu asal dari seluruh tarekat. Asalnya. Nah, Kutubus Sittah. Ya lah, maijazahakan kasihan. Kada sing guringan, nah, memang ya mana batuk kasihan. Ya mintu tadi pang. Dikirim ke seluruh Indonesia kuliling, maka pakai video terus mau. Terus babulik ke sana kalinya ada napa-napa pang melihat video aja, video sidin jua. Sidin di sini kayak ini, di sini video sidin jua lah. Sekalinya datang tamu sampai Isya bulik tamu mati sidin. Kada percaya orang saya mati, unda hanyar berdapat sidin. Nah, terima tamu mati itu kan umur sampai kalinya bagagaringan lah. Ya lah. Ya lah. Mati ke lama. Kan jadi ada tangan-tangan orang dikubur. Ah, iya lah. Kada tentu di dalam kubur bisa aja balum masuk kubur tapi mati hukumnya sudah. Fakabbir arba'an li wafatihi. Nyasaki dunia. Bujuran tak? Mudahan aja nah jangan dikeluarkan dari hadratnya Allah. Mudahan aja hati kita melihat jamal aja, jangan ada melihat jalal lagi. Mun melihat jalal tu padih ulu hati. Manya padih ulu hati, lalu kurang guring, lalu panas, liper hantamnya, nafsu makan hilang. Nah, lo kada kisah. Heeh. Oke. Terima dengan lapang dadanya. Hidup di dunia. Coba lamun melihat jamal, masya Allah. Yang tahu lagi. Duit, kucing ya, tadi bari duit kucing. Cing, cing, pulas cing. Mau beli apa cing? Oh, kaimungan. Imung. Handak kah kada kah? Jalannya ada nah. Jalannya ada. Kalau handak bapikir, nikmat nang dipikirakan, jangan mikirakan bala. Kalau handak bapander, nikmat nang dipander, jangan bala, tapi sama-sama. Ya, kabadua duduk nih sama-sama bahan sama-sama. Banyak handak habis bahan, bapisahan. Ini karena bisa rusak ya. Bahan nang dipander nikmat habis, munnya habis kan bala. Jangan bapander lagi, pisahan aja dulu. Rusak pulang kena iblis ni mahaga di situnya, dihaganya. Dihaganya kita. Habisakan acara mencari pas nang kada nyamannya acara tutup. Acara ditutup selama-lamanya. Inggih, senyum ni perlu senyum. Senyum tu sadakah jua kalo. Wa an talqa akhaka biwajhin, nah, taliqin. Artinya wajah yang senyum. Senyum. Aduh. Ini kisah apa ini? Yang kisah bulu mata besusun. Wa lahu fi kulli sya'ratin minha ni'matani. Nah, tiap satu lembar bulu mata dua nikmat pulang. Di mana? Min haitsu laini asliha. Pertama, punggurnya itu ya nih lembut. Coba ya ke punggur nang batanam ini karas. Nang kaya sagar, nggih, sapuluh B. Uma be, macam apa kita, mata kita ini kena nya, mesti tambus kenanya, kena tuh kerasaan lembut, wadah tumbuhnya tah, tempat tumbuhnya tuh lembut. Putih kalau rajin lah, begitu cabut tuh kan putih aja, ada putih, lambut aja itunya. Si akarnya tuh lembut, kada kaya akar gumbili. Uma ya kaya akar gumbili, bulu mata kita nang betajak itu, uma ngalihnya memajamakan, membencalakakan. Sakit dong. Wa ma'al laini qiwamu nasbiha. Tambah lagi selain daripada lembut, qiwamu nasbiha, cagat andakannya. Cagat andakannya. Wa lahu fi istibaqil ahdab nikmatun a'zamu minal kull. Dan ada lagi jufun itu pada, nah, apa itu? Rasukan. Rasukan bulu-bulu mata itu tadi nikmat yang besar dari seluruh nikmat lainnya. Nya berasuk itu, amun kita pajamakan berasuk aja nya. Nah, barasuk-barasuk, kada nang basampuk, mun ja basampuk. Hanya barasuk cuma kada bisa meitihi. Cobaan lah hatang pian mamajamakan tu nah lah, handak malihat kaya apa rasukannya kada kawa. Mata ja tetap pajam badahulu. Ini hanya itu aja, baluman lagi tahi mata itu nikmat jua, balum lagi bicara tahinya, tahinya nikmat jua. Jadi urang bahari ada guru ulun nakuni, tahi napa hukumnya? Najis jar ulun. Dusta jar sidin. Badan mati kalah mako. Sakalinya tahi mata tu najis lah jar, kada lo. Tahi telinga kada najis. Ya, tahi lala. Tahi lala nang kawanya anu Fattah. Ya Fattah, ya Alim. Kan ada Fattah tu nyaman kalau tangah malam Fattah itu, asal panas-panas sedikit, mun dingin tu abak. BS. Aing gih. Fattah nyaman tangah malam. Tangah malam tu, beuh, jalan. Aku malam tadi sampai jam 2 kuliling. Kuliling Cempaka, kuliling Banjarbaru, kuliling Keraton, Pasiangan, Pasar Martapura. Bamotor kuliling. Kuliling. Kadang bawa kopi kada, banyu kada. Masya Allah, Bib. Masya Allah. Masya Allah. Jalan sampai jam 2 antara. Boleh ke rumah kalau mau goreng, makasih ya Allah, makasih, makasih ya Allah. Thank you ya Allah, thank you. Habis sekali. Rame. Urang guringan Tuhan kada ngantuk, ada aja bisi kawal, kawal bapapanderan ada. Nang ini, nang iyanya, nang dihadapi ini. Kita buka pikiran sedikit, yuk. Ini sedikit aja palah, buka pikiran dulu. Andai kata kita bisi anu kawan satu dua, lalu kita seikung aja kawan nang kita gaduhi, nang sikungnya kada tagaduhi, luput kalo. Nah, ini buka pikir, umur sudah berapa? Kita ini bakawan lawan manusia berapa tahun? Bakawan lawan Tuhan aja berapa tahun? Nah itu, ini buka pikir aja pang. Buka-buka pikiran, buka pikiran ja. Adakah sudah nang, ih, unda sekian tahun umur, siang lawan manusia, malam lawan manusia, nang khusus lawan Tuhan aja nih berapa tahun dah? Dihitung-hitung. Nah, berarti ngarannya bisa keluar pada Pancasila tuh lah. Keadilan lah. Nah, ini kak membuka-buka pikir aja pang. Kalau ada berpikir handak bahalwat jua, membebanyaki waktu kepada Allah, mengurangi waktu kepada makhluk. Jangan sampai yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliqa. Hum bura'au minni wa ana bari'un minhum. Itu putingnya hadis tadi. Orang yang terlalu cinta lawan makhluk, waktunya kurang menghadap Allah khusus, orang itu kata Nabi lepas dari aku, aku lepas dari mereka. Yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq, yuhibbunal mal wa yansaunal hisab, yuhibbunal, bukan, yuhibbunad dur wa yansaunal gubur. Yuhibbunal iyal wa yansaunal hur. Ada. Yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan itu ada. Putingnya hum bura'au minni. Mereka itu lepas dari saya, kata Rasulullah. Wa ana bari'un minhum. Ini perputaran-perputaran keadaan ahwal harus kita ada punya rem, ada punya apa itu namanya, Rip? Nah, kalau orang di kapal itu kan ini apa? Kompas. Harus ada bisi apa? Kar, kar kita ini. Ada satu waktu sejam kah setengah jam kah nang khusus tidak ada urusan kecuali kita. Terima kasih ya Allah, terima kasih. Lawan Tuhan aja, jangan ada bercampur nang lain. Itu pun berapa jam dapat satu hari semalam. Yang nyamannya kita jua kaya urang makan kah, nang makan kalu nang kanyang, nang kada makan pang tetap laparnya. Laki bini nah, masakan di hadapan, laki nang makan, siapa nang kanyang? Nang bini kada makan, siapa nang lapar? Oleh sebab itu makan disuruh berataan kulu, nang bini makan, bini makan jua, supaya sama-sama kanyang. Artinya nang bininya disuruh tafakur nikmat, nang laki disuruh tafakur nikmat, supaya sama-sama dia senang. Nintu artinya. Kada kawa umpat nang aku handak kanyang umpat makanan ikam aja, umanya ai. Hanya mau lah. Takwa itu fardu ain. Setiap kapala pasti takwa. Siapa takwa itu nang nyaman, siapa kada itu nang sakit. Tuntung aja. Kita samunyaan dibari Allah, urusan kita lawan Allah, di hati kita seluruhnya nang lain dari Allah pupus. La ilaha illallah, la ma'buda, la maujuda, la fa'ila, la hayya. Ini membuka pikir aja, lamun penentuan Allah jua. Apalagi jar sidin tadi. Wa huwa anna ghubaral hawa qad yamna'u min fathil ain walau tabaqa lam yabsur. Bahwa debu-debu yang di udara ini bisa menahan daripada terbukanya mata, ya kalo? Bakalo, mbah di sini nah betapal debu, kada kawa membuka mata lagi ya nah. Lalu, walau tabaqa lam yabsur, lamun inya sudah berikit, ya kah? Hah? Itu kada bisa melihat lagi. Fa yajma'ul ajfanu miqdara ma tatasabaqul ahdabu. Maka mengumpulkanlah oleh sekelubung mata sakadar anu debu yang berasuk oleh siapa tadi? Oleh si bulu mata tadi. Fayanzuru min wara'i subaqis sya'ri, maka ia memandang daripada sebelah daripada apa, anu, daripada kalangkang, anu itu napa, bulu. Fayakunu subaqu sya'ar mani'an min wusulil qadha min kharijin. Maka adalah kalangkang bulu mata itu tadi menegah daripada sampainya kekotoran ke dalam. وغير مانع من امتداد البصر من داخل, dan tidak menegah daripada tambusnya penjanak dari dalam. ثم إن أصاب الخرقة غبار، غبار, ya kah? غبار. Jikalau kena akan khirqah, biji matanya itu debu, فقد خلق أطراف الأجفان حادة منطبقة على الخرقة كالمصقلة للمرآة. Maka Allah menjadikan akan ujung-ujung atau apa tadi, anu, kelubung mata itu adalah tajam dan selalu bisa, nah, itu, apa namanya itu, tertutup di atas biji mata. Laksana misqalah, laksana pembersih للمرآة, bagi kaca cermin. فيطبقها مرة أو مرتين, maka ditutupnya dua tiga kali, maka hilang debu nang masuk tadi. Ya kalau kita biasanya, nah, kita banyak mata kan tapi tarang kan, nah, dimain-mainakan, anu tuh kelubung itu tarang pulangnya. Apa? Lamunnya masih jua lagi ada kotoran tuh, nah, lalu dibuka di sini, nah, aja. Nah, lo ngeminggir aja nya. Debu tadi ke pinggir aja lo, ke sini kah, ke sini kah, lo nampak aja. Nah, itu nah. Atau orang tua bahari itu mintu nah, nah, bulik-bulikakan mintu nah aja. Nah. Nang kalimpanan tuh. Lu tak ke pinggir aja nya, ada wadah di sini. Nah, ini wadah sampah. Kiri kanan. Wadah sampah kiri kanan. Hanya mata aja lawan sekitarnya sudah kita bilang kada kawa, kada kasih lawan Tuhan, lamun bapikir matinya kan, إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Urang nang bautak waras. Mun mau mengatakan nikmat, pasti senang hati, tapi rajin kada kawa kita mengatakan nikmat, nang diingatakan ingga bala. Muntung kan badapat kawa bala ini aja. Jangan tikung pulang, musibah nih, jar nah, iya, nah. Nggak biasa lagi ya. وقد انصقلت الخرقة من الغبار وخرجت الأقذار إلى زوايا العين والأجفان. Dan sesungguhnya bersihlah biji mata itu dari kotoran, dan keluarlah kotorannya itu ke apa, ke apanya, buncu mata dan buncu kelubung mata. والذباب لما لم يكن للخرقة جفن. Coba lihat lalat, kasihan. Lalat itu dijadikan Allah tidak ada biji matanya, punya kelubung. Jadi inya tidur lawan bangun sampai mawon podoai. Ya kalo kita kada kawa manangguh pasasiur itu atau apa, atau lalat guring kah bangun, bulu matanya kadada. خلق له يدين, cuma dibariakan tangan dua belah, matinya aja. Coba lihat lalat munnya ada napa di matinya itu aja. Lo tangan aja main. Baik mun tangan ini bersih, mun bakas kita, bakas tahi. Kasihan pulang tuh, nambahi tuh. Ham lalat. Ini kada menghina lalat, lalat tu makhluk jua, cuma artinya perbedaan antara sang manusia dengan lalat, ada kelainan. Yo, kada menghina, mun menghina kada boleh, inya makhluk jua, makhluk dihina lah. Kada boleh urang nang handak makrifat seluruh makhluk jangan dihina, sabab itu af'al, af'al itu halaman. Lamun halamannya dibenci, di halaman aja kada sampai, apalagi naik ke pintu, apalagi mendapat urangnya, harus mintu dulu. Itu ada peraturan. فتراه على الدوام يمسح بهما خرقتيه ليصقلهما من الغبار. Coba lihat lalat. Belawasan inggan nyapuakan tangannya ka bujur biji matanya itu. Supaya bersih. Kalau kita yang mendapat apa macam-macam nikmat, kan mata sebagainya, ya kalau nikmatnya. Nang bujur-bujur hukumnya jadi nikmat apabila kita mamusyahadahkan atau mamuraqabahkan Allah ketika itu. Apabila waktu kita makan, waktu kita melihat, waktu mendengar, waktu berpakaian, minum, maajar, baca Quran dan sebagainya, waktu itu kita kada ingat lawan Allah, kada muraqabah atau kada musyahadah, namanya yang semua itu bukan nikmat yang sempurna. Kalau handak sampurna betul-betul nikmat, isiilah dengan muraqabah sekurangnya atau musyahadah nang paling tinggi. Kada ada lagi lain pada musyahadah, paningginya musyahadah. Muraqabah itu, u'budillah ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak. Nang fa innahu yarak lah di dalam hadis itu, itu ngaran muraqabah. Adapun ka'annaka tarahu, itu musyahadah. Itu nang ngaran musyahadah lawan muraqabah di mana andaknya? Mal ihsan, al ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah, itu musyahadah. Fa illam takun tarah, fa innahu yarak, itu muraqabah. Inilah untuk kesempurnaan nikmat. Nah, ini kita nih awak sehat, sehat. Aku ini kan sehat, kada garing nih. Ya. Pabila aku kada muraqabah kepada Allah, ini kesehatan ini bukan nikmat nang sempurna. Artinya separuh haja lakonnya teh nikmatnya. Lamun sehat awak dibawa muraqabah, sempurna. An-naim, kullan naim ngarannya. Bukan an-naim, ba'dun naim, kulla. Kesempurnaan. Nah, itu. Paham kah? Sumbahyang pulang, apabila kada muraqabah kepada Allah, sumbahyang itu nikmat separuh aja, kada kulla. Kan an-naim, kullan naim. Itu ngarannya ba'du aja. Kalau handak tuntung bujur, nah itu. Mata melihat kada sakit, mata kada sakit, melihat nyaman aja. Pabila bujur-bujur nikmat sempurna di mata, isii dengan muraqabatullah. Fa innahu yarak. Fa innahu yarak. Fa innahu yarak. Nang ujar urang sakarang itu, di mana-mana tidak ketinggalan hadirnya Allah itu. Artinya, kehadiran Allah Ta'ala itu tetap di mana pun kita, tetap kehadirannya Allah. Kehadiran Tuhan itu nang diingatakan. Di mana kita, di situ Tuhan. Kehadiran, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Nah, itu. Di dalamnya itu tadi macam-macam. Di antaranya bagus gawian, di antaranya kita itu tenang, di antaranya kita itu kadada beban sedikit. Kalau sudah dapat sir ma'iyah, tidak ada beban. Seakan-akan tidak ada beban, wah, luar biasa. Ya, nang dipinta Habib Ali, tak ada kalau Habib Ali ada kalau? Hah? Fi fahmi makna sirril ma'iyah. Nang dibaca Habib Muhammad Salim bin Agil lagi di sini ada. Itu ma'iyah di situ, ma'iyah nang wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kalau nya diberi paham itu, Allah, sudah tidak ada beban apa-apa lagi, di utak kah, di hati kah, di mana kah, kada ada. Nah, jadi arti muraqabah yaitu mulahazatul qalbi annallaha yabsuruhu wa yasma'uhu. Ya kalo? Nah, itu adalah, ya kan? Nah, itu. Itu napa tadi? Muraqabah. Sungguh doamu Allah kabul. An-naim kullan naim. Ya Allah, kalau di sini an-naim wa in tanawwa'at. Ya Allah. Madhahiruhu. Coba kita baca badarus nih. An-naim ay an-naimud dunya kah wal akhirah kah? Ay tana'umu wa taladdudu bima fihima minal malabis, pakaian, wal mata'im, makanan, wal hur, bini, ya kah? Wal wildan, inggih, anak, wal qusur, kamar, ranjang. Wa in tanawwa'at madhahiruha, sekalipun komplit, komplit, Bib, kadada kurang apa-apa, seperti komplit. Ay mawadi'u dhuhurihi wa hiyal umurul madhkurah allati yutana'amu biha zahiran, fa innama huwa na'imu bi ma'na tana'umi wa taladduzi bi sababi syuhudihi ta'ala wa iqtirabillah. Musyahadah muraqabah. Jadi kalau urang dapat nikmat tapi kada muraqabah, nikmat itu kada jadi nikmat lawan inya, malah manambah sangku. Pusang. Nambah pusang aja. Padahal duitnya babanyak, tapi kenapa bapusang? Karena inya kada muraqabah. Ya kanya bamuraqabah atau lagi, nah iya, ujar Guru Saman, bapanderan Guru Saman Jalil. Urang arif billah mana batambah dunia, batambah derajatnya di sisi Allah. Itu nang jago teman jalan. Jadi urang arif tu sasar basugih, sasar batinggi pangkatnya di sisi Allah, kadanya baturun pang. Sabab urang tu musyahadahnya baapa? Banaik jua. Iya nang iblis sarik banar, inya bilang iblis, maka tahu lagi iblis sarik. Iblis urang pahirian. Iblis pahirian, iblis nitu hasadan. Inya pahirian, lawan urang pahirian ini kada nyamannya. Salama ada hiri di hati, kadada nyamannya. Nah, sab arti hiri itu napa orang? Mambanci nikmat Allah. Mambanci itu adalah nyaman, urang benci itu nyaman lah. Sifat benci itu kan kada nyaman sudah. Kada katuju, ya kalau benci itu kada katuju Tuhan mambari urang nikmat. Tuhan mambari kepada urang nikmat, inya kada katuju. Kada katuju itu kan siksa sudah. Maka mata balalihat, talinga badadangar, manya malihat nikmat, sarik banar hatinya sakit, mandangar pulang, uma rasa dikalukut bidawang 4 miliar. Inggih bit igutnya banar. Hasad, am yahsudunan nasa ala ma atahumullah min fadlih. Al-hasud la yasud. Al-hasad ya'kulul hasad kama ta'kulun narul hatab. Coba kita pikirakan ujar guru bangnya. Sifat hiri itu memakan segala kebaikan. Habis kebaikannya. Pahala hajinya, pahala sumbahyangnya, pahala sedekahnya, pahala napa macam-macam ya. Habis pahalanya dimakan oleh si hiri nang ada di hati. Nabi membedakan seperti memakannya si api akan kayu. Ujar guru bangnya, lihat. Hiri itu pasti panas. Sebab Nabi madahkan seperti api. Makan apa? Nah, jadi hiri itu bukan sifatnya air, hiri itu bukan sifatnya bumi. Maka apabila hiri ini, inya urang hiri ini kada dapat melihat urang dapat nikmat. Siapa kah, siapa kah urang itu? Sarik aja. Kuda adalah dibari urang pakaian di atas sakit hatinya, bangsat, bangsat ja kuda ini dibari, unda kada. Ya, maka mata balalihat. Apabila banyak nang dilihat, banyak jua sakit hatinya. Apalagi badadangar pulang, apalagi mendangar dulu, melihat, melihat pulang, ba iya am. Mana aja Tuhan ini jar, jahat banar lah unda jar. Urang terus dibari, unda kada. Ya. Al-hasad ya'kulul hasad kama ta'kulun nar, artinya si hasad itu seperti nar, sifatnya itu seperti api panas membakar. Kama ta'kulun narul. Mudah-mudahan ya. Nah, tapi kita sudah canangakan pang. Api jangan dipakai, angin jangan mengipasi api. Nang dipakai sifat banyu dingin, tanah tenang, itu aja sudah kalau dipadakan itu sudah kalau semalam hari apa pembacaan tu. Limbah itu pulang pabila badapat nang ini mesam, ini mesam. Lamun handak bapander nang ini mamander nikmat, nang sikungnya mamander nikmat jua, habis ya. Pabila cagar habis bahan, bapisah. Jadi supaya majelis itu bujur-bujur pertemuan itu isinya meninggiakan, meningkatakan iman dan takwa. Itu. Supaya artinya pertemuan isinya meningkatkan iman dan takwa. Nah, itu. Innama yakun na'iman haqiqiyan idza kunta hala mulabasatika litilkal asya musyahidan lahu ta'ala wa hadiran ma'ahu ta'ala. Ma'ahu ta'ala. Fa illam takun bitilkal halati, fa illam takun anta bitilkal halati musyahadah muraqabah, falaisa dzalika na'im bina'imin haqiqatan bal huwa adzabun. Ya kan? Jadi apapun yang diberi Tuhan apabila kita tidak disertai muraqabah, jadinya pemberian itu bala. Bala jadi azab jadinya, zahirnya aja nikmat tapi isinya itu karena kita nang salah, kada disambut dengan muraqabatullah atau musyahadatullah. Al-adzabu ay ta'allumu wa in tanawwa'at mazahiruhu min ad-darbi wal jahimi was salasi wa ghairihima, innama huwa al-adzabu bi ma'na ta'allumi bi wujudi hijabihi ta'ala. Nang jadi manusia itu sakit, tersiksa. Kenapa? Karena di waktu itu inya lupa akan Allah. Wah, mintu pulang lah. Tadinding. Tadinding kalinya. Tadinding. Jadi nang jadi sakit itu tadinding. Andai kata orang itu tadi jahim di dalam neraka, tapi kada tadinding lawan Tuhan, nyaman kada inya? Nyaman. Andai kata di surga tadinding lawan Tuhan, nyaman kah sakit kah? Sakit. Jadi nang iyanya nyaman itu andaknya tabuka hijab, sakit itu andaknya tadinding nintu telah. Nah, tadinding itu iya kada muraqabah ngarannya. Tadinding. Padahal lapangan untuk muraqabah di awak kita sebukuan, di luar badan, di atas langit. Umpama pian nih naik ke atas langit, itu alam tu masih alam muraqabah jua. Atau pian masuk dalam bumi, tetap alam muraqabah. Masuk dalam laut, alam muraqabah jua. Muraqabah itu masih, kita masih di dalam alam lagi. Musyahadah masih di dalam alam. Kalau sudah di luar alam hancur, itu bukan muraqabah musyahadah namanya. Itu namanya muayanah. Nah, lain pada musyahadah. Itu lain alam sudah. Gurunya ada, kitabnya ada, utaknya ada, caranya ada, kanapa jadi kada memakai jua? Nah, sudah. Iya tadi, fakabbir arba'an liwafatihi. Itu ngarannya mayat sebelum mati. Maka sakit hidupnya, azab, azab. Padahal sugih, komplit segala macam, komplit cukup. Kanapa jadi kada pina senang-senang aja lagi pikiran, kada pina nyaman-nyaman aja lagi? Karena terdinding dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada urang nang seraba kurang, seraba kurang, seraba kurang, rumah menyewa itu semuanya. Kanapa jadi senang aja inya ilmu? Karena inya kada tahijab. Lamun sugih pang kada tahijab pulang, nah ya iblis ta iblis tarik. Waduh, iblis. Baja iblis nyawa-nyawa jua. Fasababul azab. Salah, salah baca. Ai innama yakun ta'alluman haqiqatan idza kunta hala mulabasatika litilkal asya'i mahjuban anhu ta'ala wa kana Allah ghaiban. Mengumpul banyak ulama, kumpul bersama hadir majlisnya. Seorang guru lautan ilmunya, Syekhuna Zaini mimpin ta'limnya. Berbagai ilmu diajarkannya, segala ilmu fardu ainnya, tauhid dan fikih juga tasawufnya. Semoga Allah balas jasanya. Duhai guru, ayah kami, engkau mendidik, bimbing ruh kami. Engkaulah pewaris nabi-nabi, nyebarluaskan sunnahnya Nabi. Cahaya sekumpul Allah masyhurkan, berbagai ilmu habaib datangan, berbagai penjuru dunia datangan, Mekah Hadramaut tak ketinggalan. Seorang ulama Allah kompetkan, suaranya merdu, wajahnya tampan, tinggi badannya indah menawan, siapa ketemu tunduk dan sopan. Musalla Raudhah tempat ajarnya, bermacam ilmu serta wiridnya. Sebagai ilmu ikutkan nabinya, yang Islam padanya amat banyaknya. Beliau terkenal murah hatinya, murah hartanya, sosial hatinya. Setiap tamu dan yang mualafnya, diberinya duit dengan kasihnya. Masjid Martapura dan pesantrennya ikut menaruh celengan amalnya. Hasilnya puas banyak dapatnya, berkah ilmunya, berkah gurunya. Sekumpul masyhur terbanyak muridnya, lebih 10.000 orangnya. Terlebih-lebih waktu maulidnya, Komplek Sekumpul tak memuatnya. Beliau keturunan Syekh Arsyadnya, Datu Kelampayan itu masyhurnya. Betapa senang hati datunya, lihat cucunya dengan suksesnya. Pengajian Sekumpul membawa berkah, akhirat berkah, dunia pun berkah, ojek dan taksi, beca pun berkah. Inilah majlis pembawa rahmat. Beliau ulama bukan umara, bahkan umara datang padanya, duduk bersimpuh dengan ta'limnya, bersih politik melulu agama. Beliau terkenal karismatiknya, pejabat negara bahkan presidennya, semuanya datang minta doanya, ngambil berkahnya dengan nasihatnya. Tugas ulama amat beratnya, bermacam rintangan dihadapinya, segala fitnahan dan kian padanya, diterima dengan lapang dadanya. Hidup di dunia jangan herannya, negerinya bala, negerinya fana. Setiap orang cinta padanya, ada juga orang benci padanya. Rasulullah pun yang paling mulia, ada yang beriman, ada yang kafirnya. Dari Nabi Adam hingga kiamatnya, ada yang suka, ada yang bencinya. Sebelum tiba waktu wafatnya, komplikasi penyakit Allah ujinya, hatinya sabar terus berobatnya, sakit menambah tinggi pangkatnya. Di dalam sakit terus ngajarnya, seolah penyakit tak dirasanya. Inilah hamba Allah mencintainya, tanda Allah cinta disakitkannya. Kini tibalah waktu wafatnya, Rabu malamnya, subuh waktunya, tanggal 5 bulan Rajabnya, samping musala Raudhah makamnya. Orang yang soleh banyak tandanya, terlebih-lebih waktu wafatnya. Manusia banyak datang melawatnya, Allah yang gerakkan geretek hatinya. Guru Sekumpul lebih dahsyatnya, jalanan macet dengan totalnya, jalanan penuh dengan manusia, hadir mensolatkan sampai pemakamannya. Semua musuh yang dengki padanya, di hari itu terbahak matanya. Lihat manusia begitu banyaknya, karena Allah lah yang Maha Tahunya. Di pagi Rabu hari wafatnya, seperti kilat masyhur khabarnya. Langit pun mendung sedih berduka, hujan gerimis nangis padanya. Di dalam hadis Nabi sabdakan, munafiklah orang Nabi sifatkan. Jika tak sedih ulama wafatan, sejahat manusia yang Allah jauhkan. Wahai muslimin dan muslimatnya, paling besar musibah pada agama, wafatnya Nabi penutup rasulnya, dan wafat ulama penggantinya. Duhai ayah Guru Sekumpul, sungguh doamu Allah kabul. Engkaulah sebab kami terkumpul. sini berkumpul, di syurga berkumpul. Kini engkau telah tiada, pandanglah kami senantiasa. Dulu engkau pernah berkata, pandangan guru yang wafat lebih tajamnya. Namamu terus dikenang-kenang, semua orang cinta dan senang. Seorang guru lucu periang, pikiran yang kusut menjadi hilang. Engkaulah figur yang Nabi gambarkan, berikan ilmu dan beri amalan. Pastilah engkau di kubur nyaman, terima balasan jazaul ihsan. Sebelum wafat engkau sempatkan, berikan kami terbaik amalan. Paket Al-Quran yang kau pilihkan, semoga kami diistiqamahkan. Ya Allah, lapangkan beliau di dalam kuburnya, turunkan rahmat-Mu banyak-banyak padanya, ciumkan beliau bau syurganya, semua dosanya hilang dan sirna. Ya Allah, kami pun mohon ampunan, dunia akhirat mohon diselamatkan, sekeluargaan, jiran dan teman, husnul khotimah mohon sudahkan. Tak lupa pula kumpulkan kami dalam syurga-Mu bersama Nabi, juga bersama Syekhina Zaini, ma'as shalihin wa awliya'i, ma'as shalihin wa awliya'i. Ya Syaikhana ya Zaini, anta murabbi ruhi. Ya Syaikhana ya Zaini, anta habibun Nabi. Berkat guru sekumpul, kami semua ngumpul, mohon syafaat Rasul, dalam syurga terkumpul. Jabarkan Maulid Habasyi dan Maulid Al-Arabi, Burdah, Dalail Khairati, nyebar ke pelosok negeri. Bukti beliau masyhurnya, kaset CD maulidnya, juga foto-fotonya ada di mana-mana. Dan sebelum